We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, lifesavers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রত্যেকের জীবনের স্বপ্ন থাকে পড়াশোনা শেষ করে কর্মজীবনে প্রতিষ্ঠা পাবার। এই দিক দিয়ে আমি সফল শুধুমাত্র একটি কারণে, সেটা হলো আমার কলেজ টিপস, যেখান থেকে গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করে উচ্চতর শিক্ষা নিয়ে আজ আমি সফলভাবে প্রতিষ্ঠিত। টিপসে পড়াশোনা ছাড়াও নিজেদের কেরিয়ারে কিভাবে অনেক বেশি মাত্রায় সুযোগ পাওয়া যায়, তার সবকিছুই হাতে কলমে শেখানো হয়। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams. Khulumkha, ang Shilpa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Poilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhrokrok. Kwrak salo buma thwimani mangkwthwinono sakni tongthai nogo ha khurui phobwi tonthani lukurokni yago dadak sidak manjakha bwsla mung Ashish Saha. Srang salo Purbo Thana amchaio tomtom battery khulugwi kharthani police ni yago manjakha khoroktham sikok. Borokni yago manjakha twini pump, tomtomni battery, laptop tei mobile. Kwrak sal horo Boloram Roy mungwi khoroksa sikla bini bayapno logio twiwi bike bai khe Bipodnashini mwtai naina thangthani kubun phaisingtwi phainai siniya nukya khungsa bike bai khe thutaijakmani bai lahar patimungrok lainani nangkha. Swrangsalo twio kulugwi thwinai khoroknwi nukhungno nainani thangkha Montri Bikash Debbarma, borokni yago yapharwi rwjakha 4 lakh rang. Swrangsalo BJP Boxnagar Mondolni bwkhaktwi Manikanagar Gitanjali Community Hall nogo luajijakha madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo kaham marks manwi pass khlainairokni bagwi sokat yapharmung panda. Pandao phai manjakha MLA Kishore Barman. Kwrak sal horo achomsa hani nok bai klaimani bai langma chonani nangkha Sabitri Sarkar mungwi khoroksa bwrwi. Patimung Kalyanpur thana amchaini Gilatoli Police Para amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwrak salo buma thwimani mang kwthwinono sakni tongthai nogo ha khurwi phobwi tonthani lukurokni yago dadak sidak manjakha bwsla mung Ashish Saha, patimung AD Nagar thanani Ram Thakur Para amchaio. Kwrak salo buma thwimani mang kwthwinono sakni tongthai nogo ha khurwi phobwi tonthani lukurokni yago dadak sidak manjakha bwsla mung Ashish Saha, patimung AD Nagar thanani Ram Thakur Para amchaio. Koktwmani bisingtwi sai mankha, nukhung khungsao Ashish Saha mungwi a sikla bini buma Sadhona Das no logio tonwi tongo hwnwi. Phiya ba kwrak sal phungni damsni jorao buma Sadhona Das thwimani yagulo nokni kwrwngsa thaiono ha khurwi bumani mang kwthwino phobwi tonikha bwsla Ashish Saha. A jorano ha khurmani ter manwi amchaini lukurok Ashish Sahani nogo thangwi buma Sadhona Das no nok bisingo nukya wngwi bono sungpinigwi sawi mankha, buma bini mamasongni nogo se beraina thango hwnwi. Phiya ba bini kokno poito chaya wngwi bono sikri sokro khlaimani yagulo sak baithang bo gosiwi naharkha. Buma thwimani yagulo bo bini mang kwthwino nok bisingono ha khurwi phobwi tonkha hwnwi. Aboni yagulo logi logino AD Nagar thanao rohorjakkha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi mang kwthwino ha bisingni kariwi postmortem ni bagwi rohorkha police. Paithago a patimung butharjakmani de eba sak muchungwi thwimani postmortem report phaimani yagulono wngnai swrai swrai. তুমি এদিকে যাও। কথা শোনো না, আমি এতক্ষণ কিতা বুঝাইছি তোমারে? যাও, ওই এনে যাও। সন্দেহমূলক আমরা বাড়ি দিতেছি। আমরা দূরে সন্দেহমূলক হইছে, অনেক বছর আগে গরু একটা কাটাইছিল, এই সন্দেহমূলক হে দুপুর থেকে বলে মাটি বলে ইয়ে করতেছে, ফুটতেছে। আর আমরা সন্দেহমূলক আমরা বাড়ি ঢুকছি। ঢুকে পরে হেরে জিজ্ঞাসি আর কি যে, "তোমার মা কই?" কইছে, "মাসির বাড়ি।" তা আমরা জানি হের মা অটো চড়তারে না। তাই আমি পরে ওই হলো দাদারে ফোন করছি, দাদা ফোন ধরছে না, পরে কানাই আইছে, কানাই আইছে পরে কানাইয়ের কাছে স্বীকার গেছে। এর মা মারা গেছে, না খাটাইছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, নিজে স্বীকার। না, না, আমরা দেউম কেমনে? আমরা তো এটার ভিতরে আমরা কইতে পারতাম না, হে খাটাইছে না, না কি করছে। হে যেটা কইছে তার কাছে, এটাই আমরা শুনছি। কোন জায়গা, কোন জায়গা? মারা গেছে ঘরে? না, ঘরে মারা গেছে, হে তো চিৎকার করতো, তাহলে না আমরা বুঝতাম যে এর মা মারা গেছে। মানে আজকের খবরটা কি পাইছেন? হ্যাঁ? আজকের খবরটা কি পাইছেন আপনারা? কি শুনছেন? আমরা দুই হে কইছে, এর মা মারা গেছে, হে খাটাইছে, দূরে শুনছি। কোন জায়গা খাটাইছে? তখন কয়টা বাজে মানে? 4:30, 5টা। কোন জায়গা খাটাইছে? ওই তো ঘরে, আমরা তো দেখিয়েছেন ঘরে। না, এটাই আমরা তো যে দেখছি, আপনি তো মানুষ তো বুঝবো না, ঠিক আছে? আমরা তো দূরে দেখছি, আমরা যা দেখছেন আমরা দূরে দেখছি, এর থেকে বেশি তো আমরা কইতে পারতাম না। এমনি ওর নাম আর ওর মার নাম কি জানেন? হের নাম হচ্ছে আশিস সাহা, আর হের মার নাম হচ্ছে সাধনা সাহা। সাধনা সাহা। বাড়িতে কি দুইজনেই থাকতো? তারা তিন ভাই আসলো, দুই ভাই মারা গেছে, হে আছে, হের মা এখন মারা গেছে। তারা অটোমেটিক তারা মেন্টাল সুজা। হ্যাঁ, হ্যাঁ, তারা ভাই কেউ ঢুকতেও দেয় না, তারা কেউ বাড়িতেও যায় না তারা। এই জায়গাটার নাম কি? এডিনগর রাম ঠাকুর পাড়া, রোড নং 1। মা কইছে ওই এনে তো ঠাউরাছুন, ঠাউরাছুন এনো। আর ঠাউরাছুন, ঠাকুর আর মা থাকবো কি? ঠাকুর আর মা থাকবো, আমার কোনো ঝামেলা নিস না, আমি এনে থাকুম, আর বাড়িটা দেখশন করুম। এই দূরে শেষ। এরপরে পরে লইছে, এরপরে গন্ধ গন্ধ বাইরে থাকা, এর লিগে আমি দিশা হইছে না, আমি গত করে দিছি। কবে মারা গেছে মা? কালকে। কোন সময়? ওই তো 7টার মধ্যে। কিভাবে সকাল না সন্ধ্যা? হ্যাঁ? সকাল না সন্ধ্যা? রাত্রে। রাত্রে। কিভাবে মারা গেছে? রুগী আছিল। সুগার রুগী, সুগার ওষুধ থাকে না। মনে হয় কিডনি মিডনি গেছে গা, ফেল টেল গেছে গা। খালি প্রেশার ওষুধ থাকে। কেউ ওটা জানাইছেন নি মা যে মারা গেছে? না, জানাইছি। তো মারা গেছে পরে কি করছেন? কই তো এনে রাখছি। আমি তো কই দিতেছি, আমি তো না করতেছি না, রাখছি না। কোন জায়গায় রাখছে? কই তো এনে। ওইখানে কই নাই দি? আছে। মানে মাটির নিচে, মাটির নিচে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো কইলামই তো আমি, কইছে ঠাকুর আর এখানে থাকবো, মা থাকবো, আর বাড়িটারে দেখশন করবো। আমার কোনো জায়গাতে নিস না। ও, আপনার মা কইছে? হ্যাঁ, মা মরণ সময় কয়ে গেছে। কইছে ঠাকুর আর আমি থাকুম, আর আমার কোন জায়গায় নিস না। আর বাড়িটারে আছে না, বাড়িটারে দেখশন করবো। আর আপনি কই থাকবেন? ও, মার কথা হচ্ছে, মা হচ্ছে মরলে পরে বাড়িটা দেখশন করবো। আচ্ছা, আচ্ছা। আমি কি করি, কি হইতাম না, আমরা দেখশন করবো। এই মরণ তুমি কয়ে গেছে। ও, এর লিগে আপনি মাটির নিচে রাখছেন? হ্যাঁ, হ্যাঁ, রাখছি। কইছে, কই গেছে, এইটা ঠাকুর আর আমি থাকুম, আর বাড়িটারে, এটা আমি কই গেছে, কইছে কোন জায়গায় আমার নিস না, বা ঠাকুর আর আমি থাকুম, কোন জায়গায় নিস না, আর বাড়িটারে, এটা দেখশন করবো। আপনারা ক ভাই আসলেন? তিন ভাই। তিন ভাই। আপনার নাম কি? আমার নাম আশিক। বাকি ভাইরা কু? হ্যাঁ? বাকি ভাইরা কু? মরে আছে গা, সুগার, সুগার মরে আছে গা। ও, আর আপনি এখন আছেন? মানে এখন আমারও সুগার ধরে গেছে। ধরে গেছে। আর মা আসলো? আমার মা আছে। মা কিভাবে মারা গেছে? আগে প্রেশার ওষুধ খাইতো। ও কইয়ার পরে ডাক্তার কইছে সুগার ওষুধ খাইতে, সুগার ওষুধ খাইতে পারি না। বুড়ি লোক খাইতে পারে না। তাহলে অনেক কষ্ট মষ্ট একটা শুরু একটা প্রেশার ওষুধ খায়। আর খাইছে না। আর রক্ত দুন লাগবে যে, এটা ভয় পা। এটা লেগে আর করতেছে না। রক্ত দুন লাগে বলে সুগারে। এটা লেগে কয়, "না, আমি লইতাম না এটা।" তো এই যে আপনি যে এখানে রাখছেন, মানে মাটির নিচে, এটা কি জানাইছেন নি কেউরে এলাকাবাসীরে? কেন জানালেন? এই জায়গায় তো আমি ভুল করে লেছি। হ্যাঁ? এই জায়গায় তো আমি ভুল করে লেছি, আমি তো এই জায়গায় অফসর করতেছি। আপনার নাম? আশিস। মার নাম? মার নাম? সাধনা সাহা। কি করেন আপনি? আমি একবার আগে টুকটাক কাজ করতাম, অনেক সাইডে যে আমার রোগে যে মার শরীর খারাপ, এরপর আর যাই না। Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum Chini Khorang. Srangsalo Purbo Thana amchaio tomtom battery khulugwi kharthani police ni yago manjakha khoroktham sikok. Borokni yago manjakha twini pump, tomtomni battery, laptop tei mobile. Sakni thangna lamani bagwi chaya lama twi salbrumno hasteo sikok wngmani patimung patimanirok nukjagwi tongo. Abo hai kheno srangsalo chaitumung naitumungo nongkhorwi Purbo Thana amchaio tomtom battery khulugwi kharthani police ni yago manjakha khoroknwi sikok. Borokno romwi sungpinigwi tei khoroksa sikokno bo romkha police. Aboni yagulo a sikok khlainairokni yago manjakha twini pump, tomtomni battery, laptop tei mobile. तीन लोगों को अरेस्ट किया है। ये अगरतला टाउन में बहुत सारे दिन से हम लोग कवर लगाया था। इंटेलिजेंस सोर्सेज के मुताबिक हमने काम किया है कि बहुत दिनों से ये चोर जो है गैंग के तरह ऑपरेट कर रहे थे। आज हमें इंफॉर्मेशन मिला कि एक चोरी हुआ जो टुक टुक व्हीकल है, जो टॉम टॉम बोलते हैं, उसका ये लोग बैटरी ओपन करके डिसमेंटल कर रहे थे, तो हमारा टीम पहुंच गया उधर और उसको अरेस्ट किया। पहले ये दो लोगों को अरेस्ट किया, आशीष कुमार साहा और कमल पॉल। हमने Tom Tom recovery किया और उसको इंट्रोगेशन करने के बाद एक और चोर को पकड़ा, पप्पी देवनाथ। उसके पास से हम लोग लैपटॉप भी बरामद किया है, एक laptop, HP laptop और एक Xiaomi mobile phone और कुछ बैटरीज, तीन चार बैटरीज और एक वाटर पंप और भी इनका इंट्रोगेशन चल रहा है। ये पूरा गैंग में ऑपरेट करते हैं, पूरा सिटी में ये लोग बहुत सारा चोरियाँ किया है और भी रिकवरी होने का हमारा कोशिश है और भी रिकवरी होगा इस केस में। तो इस केस में हमने एक स्पेसिफिक केस भी रजिस्टर किया है ईस्ट अगरतला पीएस में अंडर सेक्शन 448, 457, 380, 401, 382, 382D of IPC में केस लिया है। ये चोरी कब हुआ था, कहाँ पे हुआ था? ये कल रात को हुआ था, जो टॉम टॉम का, और रिमेनिंग जो आइटम्स है इसका अभी ओनर हमने एस्टेब्लिश नहीं किया है। जो लैपटॉप है, बैटरीज है और वाटर पंप है, अभी उसका एस्टेब्लिश करेंगे, जो भी ओनर है उनको हैंड ओवर करेंगे। टॉम टॉम क्या आज ही को बोली हो क्या, कल? हाँ, अभी अभी जस्ट। Sir, according to you, चोरी के जो केसेस है, क्या उनका नंबर इंक्रीज हुआ है इन कुछ दिनों में? नहीं, चोरी का छोटा मोटा चोरी हो रहा है, लेकिन हम लोग ऐसे ही देख रहे थे कि ये सब एक गैंग के, मोस्टली ये लोग आप जैसे देख रहे हैं, ये लोग ड्रग एडिक्ट्स हैं। तो जब भी इनका ड्रग का सप्लाई बंद होता है, तो ये छोटा मोटा ये घर में जाके लैपटॉप उठाना, फ़ोन उठाना, ऐसे ही ये लोग कर रहे थे। तो हम लोग बहुत दिनों से इनका ट्रैक कर रहे थे, तो आज हमें सक्सेस मिला। सर, चोरी के जो केसेस है, उनमें जो सीसीटीवी कैमरास है स्मार्ट सिटी के, क्या वो फुटेजेस आप लोगों के लिए हेल्पफुल हाँ, हाँ, ये बहुत हमें मदद मिल रहा है। इसके बहुत हम लोग सीसीटीवी के मदद से और ह्यूमन इंटेलिजेंस दोनों मिला के ये हमने पकड़ा है। Paithago Pochim Jela Police Super sakha, a khoroktham sikok manjaknai rok phekjaknai manwi bai kurungjak tongo hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak sal horo Boloram Roy mungwi khoroksa sikla bini bayapno logio twiwi bike bai khe bipot nasini mwtai naina thangthani kubun phaisingtwi phainai siniya nukya khungsa bike bai khe thutaijakmani bai lahar patimung kwlainani nangkha. Patimung Ashrampara amchaio. Kwrak salo khungnwi bike nahar lalai thutailaimani bai lahar patimung kwlaio sago dukhu mankha khoroknwi sikla. Patimung Ashrampara amchaio. Koktwmani bisingtwi sai mankha, kwrak sal horo Ashrampara amchaio Boloram Roy mungwi khoroksa sikla bini bayapno logio twiwi bike bai khe bipot nasini mwtai naina thanglai tongmani. A jorao achomsa kubun phaisingtwi phainai siniya nukya khungsa bike borokno thutai rwphaio hwnwi. Logi logino amchaini lukurok nugwi borokno rohorkha Hapania TMC sakham nogo. Aboni yagulo bike chaloknai Boloram Royni sak belai hamyani bagwi bono refer khlaijakkha Agartala GB sakham nogo. Paithago sawi mankha, lahar patimungo sago dukhu mannai Boloram Roy tabuk sak jora langma bai choba khlaiwi tongo hwnwi. ওই যে আমাদের এখানে একটা বৃহৎ পূজা আছে, রাত্রে 10টার সময় তারা ফোন করে আনছে। তো ফোন করে আনছে যে গেছিল কই জানি তারা বাইপাসের দিকে। তো আমরা তো কইতে পারি না কই যেতেছে। তো আমরা বই রইছি পূজার এনে। হঠাৎ করে শুনছি তার অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। উনি কি বাইকে আসছিল? উনি বাইকে আসছিল। একাই আসলো না সঙ্গে না, কেউ? সঙ্গে আরেকজন আসছিল। পিছে আসছিল তে। আচ্ছা। তো হঠাৎ করে আমরা বই রইছি গাড়িতে, আরেকজন আমরা চলে গাড়ি বই রইছি, বই রইছি বলতে হঠাৎ করে শুনছি ফোন করছে একজনে, কয় হ্যাঁ, অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। কোন জায়গাতে হয়েছে অ্যাক্সিডেন্ট? এটা আশ্রমপাড়া, কালিয়াগড় আশ্রমপাড়া, আচ্ছা। বাইপাসে। কিভাবে হয়েছে অ্যাক্সিডেন্ট? দুই বাইকের সংঘর্ষ হয়েছে। তো পরে আপনারা কিভাবে খবর পাইছেন? আমরা তো একজন ফোন করছে, কে জানি ফোন করছে, আমরা আরেকজন খবর দিছে যে তাড়াতাড়ি চলে এই জায়গাতে অ্যাক্সিডেন্ট। গিয়া কি অবস্থা পাইছেন? গিয়া তারারে আমরা পাইছি না, তারারে হাপানি হাসপাতালে লয়ে গেছে। কে নিছে? হাপানি হাসপাতালে নিয়ে, মানে, কে লয়ে গেছে আমি এটা সঠিক কইতে পারতেছি না, আমরা তো পরে গেছি, তারা লয়ে গেছে, কেডা লয়ে গেছে, জিবি যে আনছে হে কইতে পারবে। এরপরে হাপানিয়া থেকে জিবিতে কে আনছে? জিবিতে রেফার করছে বলে তা ওই তারা লয়ে গেছে আবার, যারা হাপানিয়া নিছে। এখন অবস্থা কিরকম? এখন তো অবস্থা সিরিয়াস। ওই আরেকটা বাইক চালক যে আসলো, ওনার মানে কি ওনার নাম আমি কইতে পারতাম না, ওনারে চিনি না। কি অবস্থায় আছে? হেও তো সুস্থ, হে তো সুস্থ বলতে হের কপাল ফাটে গেছে আর পাও বেশি কিছু হয়েছে। বাইকটা আটক করা হয়েছিল? হ্যাঁ, হাতও ভাঙছে। পিছনে আছিল। এখন কি আপনারা মামলা করবেন ওর না, ওইটা আমি কইতে পারতাম না, কারণ ওদের বাড়ির লোক আছে, ওই তো বাড়ির বউ আছে, ওই বউ আছে, বোন আছে। ওনার নামটা কি? বলাই রয়। বলরাম রয়। বলো। বলরাম রয়। বলরাম রয়। বয়সটা কত? 30। বাড়ি? বাড়ি পূর্ব যোগেন্দ্রনগর আদর্শ গলি। Bureau Report, Chini Khorang. Srangsalo twio kulugwi thwinai khoroknwi nukhungno nainani thangkha Montri Bikash Debbarma, borokni yago yapharwi rwjakha 4 lakh rang. Kwrak salo Teliamura thanani Manik Bazar amchaio twio kulugwi thwinani nangkha Alisha Rupini tei Emi Debbarma mungwi khoroknwi chwrai. Patimungni koktwma khwnamani yagulono srangsalo twio kulugwi thwinai khoroknwi nukhungni yago 4 lakh hai rang yapharwi rwkha Montri Bikash Debbarma. A salo bini logio tongkha Mohokuma Sasok Rakesh Chakraborty, Khowai Jilani District Magistrate Subhash Chandra Saha, Mohokuma Police Constable Prasun Kanti Tripura no khobwi kubun o jamarok. Paithago thwinai nukhungni borokrokni ganao sorkar tei proshashan bwsajak hinwi sakha Montri Bikash Debbarma. Dukho nangjak chwngbo tini bwkha ekdom khamprojak. Mwtwi gothona wngna tongmaya hai phano Ishorni lila mo kebo, kebo khonrwi maya. Miya 12ta ni somoyo twiyo kwlaiwi duita cherai thwikha, ekdom cherai cherai, 4 bosor masa tei masa 4 bosor 7 mas. Belai bwkhao ekdom chwngbo ekdom khwnawi tei tongmaliya. Miya chwng cabinet o to chwng alochona wnglaikha Wngmani pore Chief Secretary tei chini Tripura rajyoni chini Mukhyamantri bini je dagimung bai tini pura DM office hoite, SDM office hoite, chini SDPO, pura BDO, pura prosasonik team borokno cherai mangnwino no proti family o 4 lakh, 4 lakh khai bongno chwng sorkari bhabe sahajyo rijakha. Tei chwng bongni logi tongo, chwng tabuk tongnai, khwnamo tongnai, jephuru bono tongnai bongni logi bwkha belai khamjak. Belai hambai. Bujikha? Borok nogo bo chwng thanai. Borok haino chini bo bwkha ekdom dukho nangjak. Omo logi logi no chwng miya chini Tripura rajyoni Mukhyamantri siddhanto nakha je borokno chwng. Bureau Report, Chini Khorang. Swrangsalo BJP Boxnagar Mondolni bwkhaktwi Manikyanagar Gitanjali Community Hall nogo luajijakkha madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo kaham marks manwi pass khlainairokni bagwi sokat yapharmung panda. Pandao phai manjakkha MLA Kishore Barman, mungwnang social activist Tafajjal Hussain, Boxnagar Panchayat Somitini Chairman Sanjoy Sarkar, Boxnagar Block BDO Animesh Debbarmano khobwi kubun ojamarok. A salo Boxnagar block o khopjaknai chasa rungnokni bisingo madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo khoroktham topper wngnairokno 14,000 hai cash rang tei certificate yapharjakha. Abono karwibo poila beremo pass wngnai 180 students rokni yagobo sokat tei certificate yapharjakha. Paithago Boxnagar amchaini khoroksa koktwma thumnairoknobo borom yapharjakha hwnwi sai mankha. শুধু মাধ্যমিকে নয়, শুধু 12-এ নয়, আগামী দিনে ত্রিপুরা রাজ্যের নামও সারা ভারতবর্ষের নামও রোশন করতে পারবে। সেই অনুপ্রেরণাটা কি? সেই অনুপ্রেরণাটা হলো, প্রথম অনুপ্রেরণা মা। আজকে যারা এখানে ভালো স্টেপ করেছেন, ভালো নাম্বার পেয়েছেন, তার 80% ভূমিকা ছিল আপনার মায়ের। যারা স্টুডেন্ট আছেন, মায়ের ভূমিকা ছিল অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ। সে মায়ের অনুপ্রেরণায় এতটুকু হয়েছে। কিন্তু জানেন কি, যে কথাটা আমি বলছিলাম, আরেকটা অনুপ্রেরণাও আছে কি, আমাদের দুটো মা আছে। একটু খেয়াল করে শুনবেন যারা স্টুডেন্ট আছেন, সেটা আপনাদের একান্ত দরকার, কারণ আপনারাই জাতির মেরুদণ্ড, আপনারাই দেশের মেরুদণ্ড এবং শিক্ষা জাতির মেরুদণ্ড। আপনারা এই বীর বক্সনগরে যারা আজকে আমাদের কাছ থেকে, আপনারা তোমাদের এখানে যারা বসে আছেন তাদের কাছ থেকে অনুপ্রেরণা নেবেন, তারাই আগামী দিনে বক্সনগরের ভবিষ্যৎ এবং ত্রিপুরার ভবিষ্যৎ এবং ভারতবর্ষের ভবিষ্যৎ হবে। অর্জন করতে হবে। সুতরাং সেই সফলতা অর্জনের জন্য আজকের এই যে প্রোগ্রাম, এই প্রোগ্রাম থেকে কিন্তু আমাদেরকে আরও অনেক সংকল্প নিয়ে আমাদেরকে যেতে হবে, অনেক দায়িত্বভার নিয়ে আমাদেরকে যেতে হবে। কেননা আমাদেরকে যারা এখানে আমাদেরকে সম্বর্ধনা দিয়েছেন বা দিচ্ছেন, যারা আয়োজন করেছেন, আমার পূর্বে আমার পূর্ববর্তী বক্তা শ্রী তফাজ্জল হোসেন আপনাদের কাছে কি প্রত্যাশা নিয়ে আপনাদেরকে এই সম্বর্ধনা অনুষ্ঠানের আয়োজন করেছেন, বিস্তৃতভাবে উনি সব বিষয় রেখেছেন। তো আমি মনে করি যে আমাদের যারা এখানে বক্তব্য রেখেছেন, সবাই আমাদের বক্তব্যের পাশাপাশি, শুভেচ্ছা জানানোর পাশাপাশি আমাদেরকে আশীর্বাদও করেছেন, আমরা যাতে জীবনে আরো, আরো, আরো অনেক Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak sal horo achomsa hani nok bai klaimani bai langma chonani nangkha Sabitri Sarkar mungwi khoroksa bwrwi. Patimung Kalyanpur thana amchaini Gilatoli Police Para amchaio. Kwrak sal horo achomsa hani nok bai klaimani bai langma chonani nangkha khoroksa bwrwi, mung Sabitri Sarkar, umor 84, patimung Kalyanpur thana amchaini Gilatoli Police Para amchaio. Koktwmani bisingtwi sai mankha, salbrumni hai kheno horni mai chalai thulaina thangmani 84 umorni Sabitri Sarkar tei bini nukhungni borokrok. Phiyaba horni dam 3 jorao achomsa kirima singsa khorang khnamani bai kirilai nokni nokhor thanglaikha Sabitri Sarkarno karwi bini nukhungni bororok. A jorano nok bai klaimani bai ha phobjagwi thwinani nangkha Sabitri Sarkar. Patimung yagulo nukhungni borokrokni chirik mokrok khnawi swkangwi phaikha amchaini lukurok. Aboni yagulo thwinai a bwrwino ha tolani kariwi Kalyanpur sakhamnogo tlangwi thangkha amchaini lukurok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. সরকার, মুরারি সরকার, ওনার স্ত্রী গতকাল রাতে কি নাম স্ত্রীর? স্ত্রীর নাম সাবিত্রী সরকার। প্রচণ্ড বৃষ্টিপাতের ফলে ওনার বাড়িতে একটা মাটির কুটাঘর ছিল, সেটা সম্পূর্ণভাবে ধসে পড়ে যায়। যার নিচে পড়ে ওনার স্ত্রী সাবিত্রী সরকার মারা যান এবং ওনার তিনটা গৃহপালিত পশু, ছাগল, কয়েকটা মুরগও মারা যায়। সকালবেলা আজকে যখন লোকজন আসে ওনাদের চেঁচামেচিতে, এসে দেখে যে মাটির নিচে ওনার স্ত্রী চাপা পড়ে রয়েছে। তারপর এলাকাবাসীর সহযোগিতায় ওনার স্ত্রীকে হাসপাতালে নিয়ে যাওয়া হয়। সেখান থেকে চিকিৎসকরা ওনার স্ত্রীকে মৃত বলে ঘোষণা দেন এবং এখন ওনার দেহ বাড়িতে আনা হয়েছে এবং আত্মীয় পরিজনরা এবং এলাকাবাসীরা সবাই এখানে ছুটে এসেছে। Aboni yagulo koktwma thumnairokni swngmungo amchainino khoroksa borok sakha, sal kisa romwi watwi wamani bai ha belai khe kisi tongmani bagwino abo hai khe achomsa nok baiwi Sabitri Sarkarni langma chonani nangkha hwnwi. আসলে সেটা জানি না, আমি আসার পরেই খবর পেয়েছি। যাই হোক, আমি ডাক্তার, এমওআইসি যে আছেন সন্দীপবাবু, ওনার সঙ্গে কথা বলেছি। হ্যাঁ, অলরেডি সেটা ওখানে হয়ে যাবে, কিন্তু যারা দায়িত্বে রয়েছে, এটা তো ঠিক নয়, এটা তো পরিষ্কার। কারণ যে কোনো মৃত্যু যদি আকস্মিক ঘটে, সেটা নিয়ম সেখানে পোস্টমর্টম করা। সেটা হতে পারে অ্যাক্সিডেন্ট, হতে পারে কালকে অকাল বৃষ্টি, হতে পারে, হ্যাঁ, প্রাকৃতিক দুর্যোগ, যে কোনো। হ্যাঁ, কিন্তু এমওআইসি বলেছেন আমাকে যে সেটা আমি করে দিচ্ছি এক্ষুনি। তো যেহেতু সহযোগিতা করছে এবং আমি চাই প্রশাসনের সহযোগিতা, তার সঙ্গে পুলিশকেও বলেছি, পুলিশও সেই জায়গায় উপস্থিত রয়েছে। Already police postmortem করে, কারণ সেখানটায় এই সহযোগিতা দিতে গিয়ে সেটা আপনিই বলেছেন এবং সবাই জানে আমার পুলিশ রিপোর্ট এবং পোস্টমর্টমটা লাগবে এবং সেই জায়গায় সেইগুলি এখন মানে করা হবে। একটু গাফিলতি সেটা অবশ্যই বলবো, চিকিৎসা দপ্তরে রয়েছে, হ্যাঁ, নতুবা এই জায়গাতে এটা হওয়ার কথা না। যাই হোক, আমরা সর্বোপরি সবাই সহযোগিতার মাধ্যমে এই পরিবারের পাশে থাকি। Patimungni koktwma khwnamani swrapsani yagulo patimung thaio thangwi thwinai nukhungni borok bai malai kok sakha amchaini MLA Pinaki Das. Aboni logi logi sorkarni bwkhaktwi je mansak chubajaknai hwnwi kok rwkha MLA Pinaki Das. Yang tei khaksa phaising postmortem paimani yagulo nukhungni borokrokni yago yapharwi rwjakkha Sabitri Sarkarni mang kwthwi. Paithago abo hai uanamasingcha patimungno nugwi belaino kha khamjak laikha thwinai nukhungni borokrokno khobwi amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhrokrok. Kraksalo buma thwimani mangkwthwino no sakni tongthai nogo ha khurui phobwi tonthani lukurokni yago dadak sidak manjakha bwsla mung Ashish Saha. Srangsalo Purbo Thana amchaio tomtom battery khulugwi kharthani police ni yago manjakha khoroktham sikok. Borokni yago manjakha twini pump, tomtomni battery, laptop tei mobile. Kraksal horo Boloram Roy mungwi khoroksa sikla bini bayapno logio twiwi bike bai khe bipot nasini matai naina thangthani kubun phaisingtwi phainai siniya nukya khungsa bike bai khe thutaijakmani bai lahar patimungrok lainani nangkha. Srangsalo twio kulugwi thwinai khoroknwi nukhungno nainani thangkha Montri Bikash Debbarma. Borokni yago yapharwi rwjakha 4 lakh rang. Srangsalo BJP Boxnagar Mondolni bwkhaktwi Manikanagar Gitanjali Community Hall nogo luajijakha madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo kaham marks manwi pass khlainairokni bagwi sokat yapharmung panda. Pandao phai manjakha MLA Kishore Barman. Kraksal horo achomsa hani nok bai klaimani bai langma chonani nangkha Sabitri Sarkar mungwi khoroksa bwrwi. Patimung Kalyanpur thana amchaini Gilatoli Police Para amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Hor jwlai chajak hatingni dal bidal manwi khwnwirokni mulasa. Aboni bagwi srangsalo sak baithang chamung bedekni ojama Nirmal Adhikari Maharajganj hatio nokhorwi khungsa phalnogo thangwi raid khlaimani logi logi phalno kholobwi rwmani koktwma. Haste gwnangwi hor jwlai chajak hatini dal bidal manwi khwnwirokni mulasa. Sak muchungwino kuchugo tisawi tongkha hatini dal bidal manwi khwnwirokni mulasa. Aboni bagwi srangsalo sak baithangno chamung bedekni ojama Nirmal Adhikari Maharajganj hatio nokhorwi Topon Saha mungwi khoroksa phalnogo raid khlaimani jorao nugwi mankha phalnokni bugra chaya lamatwi 11 bostani mairum tei LPG domestic gas phalwi tongo. Aboni yagulo logi logino phalnokno kholobwi rwkha chamung bedekni ojama Nirmal Adhikari tei borokni sakao kwrak saktharmung naharjaknai hwnwi bo sakha chamung bedekni ojama Nirmal Adhikari. বাজারে যাব, মহারাজগঞ্জ বাজারে, এটা রুটিন অভিযান। আমার সদর যারা অ্যাডমিনিস্ট্রেশনে আছেন, আমার ফুড ডিপার্টমেন্টের, ওনারা প্রত্যেক দিনই একটা না একটা বাজার, দুটা বাজার করেন। আজকে আমাদের প্রোগ্রাম আছে তিন চারটা বাজার, আমরা যাব। আমার সঙ্গে এডিশনাল ডাইরেক্টর আছেন ফুডের, ডেপুটি ডাইরেক্টর আছেন, বিভিন্ন অফিসাররা আছেন। তো জারি থাকবে, এই ঘটনাগুলি জারি থাকবে। এখানে আপনারা দেখছেন যে আমাদের রেশন শপের চাল, যেটা মনে হচ্ছে এফআরকে সহ আমরা ধরেছি এবং সেটার মামলা হবে। এবং এই ধরনের ঘটনাগুলি আমাদের কাছে নজরে আছে, আমাদের নলেজে। ডাইরেক্টর হিসেবে আমারও কর্তব্য আছে, কনজিউমারদের সুরক্ষা দেওয়া আমার কর্তব্য। ফলে বাজারে আমি যাব, বাজারে যে মালটা বেশি দাম নিচ্ছে, অনুরোধ করবো যাতে এটা সঠিক দাম ওনারা নেন। কারণ এখন কিন্তু রাস্তা ঠিক হয়ে গেছে, রাস্তায় সেই ধরনের কোনো সমস্যা নেই, ফলে মাল আসা যাওয়ার অসুবিধা নেই। যে দামটা বেড়েছে এটা কমা উচিত। আজকে মনে হয় কিছুটা দাম কমেছে। কাল আমি যে রেট গভর্নমেন্টের কাছে পাঠিয়েছি, সেখানে দেখেছি রেটটা কম আছে। আজকে ভেরিফাই করার জন্য আমি এসেছি। স্যার, মূল্য নির্ধারণ করে দেওয়া যায় না বিভিন্ন সামগ্রীর? মূল্য, কাঁচামালের যে মূল্যটা, সেটা সেইভাবে নির্ধারণ করা যায় না। এটা এগ্রি প্রডিউসার্স আছে, যারা এগ্রিকালচার আছে, ওদের সঙ্গে আমরা কথা বলেছি। এটা একটু ফ্লাকচুয়েট করে, কিন্তু বেশি ফ্লাকচুয়েট করাতে আমাদের এই সমস্যা হচ্ছে, অথবা লোকজন, জনগণের কাছে, আমিও যখন ক্রেতা, আমার কাছেও এটা বেশি লাগছে কিন্তু। হ্যাঁ, নিত্য প্রয়োজনীয় যে দ্রব্যগুলি আছে, যেমন চাল, ডাল, তেল, এগুলি তো হচ্ছে, এগুলি মানে মূল্য এগুলি মূল্য নির্ধারণ করা আছে। যেমন কিছুদিন আগে আপনাদের কোথাও বোর্ডে থাকে না, কোনো বোর্ডে থাকে না, বোর্ডে আমরা রাখার ব্যবস্থা করছি। আলু আমরা 25 টাকা করে বলে দিয়েছি, পেঁয়াজ যাতে 30 টাকা করে বিক্রি হয়। আমি কালকে দেখেছি বাজারে এবং স্মার্ট বাজারে আমি দেখেছি ওরা আলু 25 বিক্রি করছে, পেঁয়াজটা 29 টাকা বোর্ড লাগানো আছে। তো আমাদের যে প্রয়াস অভিযান সেটা জারি থাকবে। জারি থাকলে আমার মনে হয় আপনারাও যেটা চাইছেন, জনগণ যেটা চাইছে সেটা আমরা সঠিকভাবে বাস্তবায়ন করতে পারবো। কোনো দোকান কি আপনারা এখনো পর্যন্ত সিল করেছেন কি আজকে? এখন একটা সিল হলো, তো সেটা কেস হবে। আমার সঙ্গে আমার এসডিসি সদর আছেন, উনি এ ব্যাপারে অ্যাকশন নেবেন। স্যার, আপনার নাম আর ডেজিগনেশন? আমি নির্মল অধিকারী, Director, Food and Civil Supplies. Aboni yagulo koktwma thumnairok bai kok sana thangwi chamung bedekni ojama Nirmal Adhikari sakha, borokni a naharmung choyaoino tongnai hwnwi. Maharajganj hatio simiya kubun thaio bo abo hai khe nokhorjaknai hwnwi. Paithago bo teibo sakha, hasteo muikwthwng phaithani tabuk mungsa jwngjal kwrwi, lamarokbo kaham tongo hwnwi. Aboni bagwi phainai salrogo hatio muikwthwngrokni mulaja komwi rwui tuna wngthung hwnwi koimung narwkkha chamung bedekni ojama Nirmal Adhikari. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Swrangsalo final year ni MBBS o rwngswrwng tongnairok borokni sakao raida kwrwi twi exam naharjakna wngmani kokno twiwi Agartala City Centre bwskango khatujagwi khorang tisalaikha Tripura Sangothanik Committee. 1st July ni simi 7 July jora tongnai borokni a protest. Medical শিক্ষার বেসরকারিকরণ অবিলম্বে বন্ধ করো। বন্ধ করো, বন্ধ করো। মেডিকেল শিক্ষার বেসরকারিকরণ, বাণিজ্যিকরণ ছাত্র সমাজ মানছে না, মানবে না। মানছে না, মানবে না। A salo protest khlaimani bisingtwi songothonni sobhapoti Mridul Kanti sanmung tisakha, mock test ni mungwi kwbang fee naharjakna ta wngthung hinwi. দেখুন, 1 জুলাই থেকে 7 জুলাই পর্যন্ত আমাদের এআইডিএসইউ সর্বভারতীয় কমিটি মেডিকেল শিক্ষাকে বাঁচানোর জন্য প্রতিবাদ সপ্তাহ পালনের ডাক দিয়েছে। আপনারা জানেন, এই এনএমসি কর্তৃক ঘোষিত হয়েছে 2019-এর মেডিকেল এডুকেশনের যে final batch, MBBS batch, তাদেরকে নেক্সট পরীক্ষায় অংশগ্রহণ করতে হবে এবং মক টেস্টে অংশগ্রহণ করতে হবে। আপনারা জানেন যে মেডিকেল এডুকেশনের মধ্যে এমবিবিএস ফাইনাল যে ব্যাচটা, ফাইনাল ইয়ারটা অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ এবং হাতে কলমে যদি ডাক্তারি শিক্ষাকে তারা অর্জন করতে হয়, তাহলে তো এই সময়ে তাদের হাসপাতালের আউটডোরে যেতে হবে। কিন্তু এই মেডিকেল, মানে, এডুকেশনের মধ্যে ফাইনাল ইয়ার ছাত্রছাত্রীদেরকে এনএমসি ঘোষণা করেছে, তাদের মক টেস্ট নিতে হবে এবং নেক্সট স্টেপ 1 পরীক্ষা দিতে হবে এবং অত্যন্ত অবৈজ্ঞানিক এই পরীক্ষা। এবং আমাদের রাজ্যের ক্ষেত্রে দেখুন, মক টেস্টের এখানে কোনো সেন্টার নেই। যারা MBBS final batch পরীক্ষা দিচ্ছে, তাদেরকে বাইরে যেতে হবে এবং 2000 টাকা করে ফিস দিতে হবে এবং আসা যাওয়ার খরচ কজন মেডিকেল ছাত্ররা সেটা বহন করতে পারবে? এবং তার প্রতিবাদে আমাদের এআইডিএসইউর ডাকে সারা দেশব্যাপী 7 দিনের প্রতিবাদ সপ্তাহ পালন করছে। আজকে আমরা টুইটার স্টর্ম করছি বিকেল 4টা থেকে 6টা পর্যন্ত। আমাদের দাবি, No next exam and save public education and save medical education. আমরা এই দাবিতে সারা দেশব্যাপী আমাদের আন্দোলন চলছে। মেডিকেল শিক্ষাকে বাঁচানোর জন্য আমরা রাজ্যের মেডিকেল ছাত্র, ইঞ্জিনিয়ার সবাইকে আমরা আহ্বান করছি আন্দোলনে এগিয়ে আসার জন্য, কারণ এই শিক্ষার মাধ্যমে সরকারি মেডিকেল শিক্ষা নষ্ট হয়ে যাবে এবং এই এক্সাম নিতে হলে তাহলে তারা কোচিং সেন্টারের মধ্যে যেতে হবে এবং কোচিংয়ের মালিকরা, এক শ্রেণীর মালিকরা উৎপদে বসে আছে, এইভাবে পরীক্ষা নেবে আর ছাত্রছাত্রীদের কাছ থেকে পয়সা আদায় করবে তারা। ফলে তার বিরুদ্ধে সবাই আওয়াজ তোলা দরকার এবং মেডিকেল শিক্ষাকে বাঁচানো প্রয়োজন। তার জন্য আজকে আমাদের এই বিক্ষোভ। আপনার পরিচয়? রামপ্রসাদ আচার্য, রাজ্য সম্পাদক। সংগঠন? এআইডিএসইউর রাজ্য সম্পাদক রামপ্রসাদ আচার্য। ফাইনাল ইয়ার ছাত্রছাত্রীদের national exit test পরীক্ষা বাতিলের দাবিতে আজ সর্বভারতীয় প্রতিবাদ সপ্তাহ পালন করুন। পালন করুন, পালন করুন। MBBS final year ছাত্রছাত্রীদের আচমকা national exit Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. Things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই।